abantu usibalisele ngestory sakho ngelixesha abahlali babeza yokuxhoma ba wasinda kanjani ngoba siyakubona ngokuba usaphelele so uzange bekhonto yenzela sicela nje usibalisele ba kwenzeka ntoni ndandile no siso ndandihlekisana naye dala ngelo xesha webo ndavinokhi sitsho kwelicala labantu abadala ngapha tsho ngamandla ngobe ndiyayicinga because xa ungumntana okhule esitouti ne kuzotsho inokhi ebusuku uvele uyi-understand ba apha kuzokhangelwa wena and ke ngoku into enzima msiyana manje ndacinga into yoba andizokwazi ukuphuma because if ndiphumile bazandibona because umnyango wam ungakule ndawo banqoqoza kuwo qha kuba engumnyango wepara ke awucaci ubungumnyango ingathi kukwela cala umnyango wam kolu labazali yes then kwakuku-stepfather sam pha sathi sonqonqozelwa ngamandla wabuza uphi lo mfana wakho apha wachaza hayi nam lo mfana egaleni kuthiwa ligali ke Monti isenza ke chicken farm eMonti loo nto then bawunqonqoza kweli cala lam babona umnyango then kwanyanzeleka ndivule yebo xa ndivula ndinxibe ikho kusakunxitywa i-BVD ngezo xesha ndihamba ngogaga yebo xa ndithi kwakuthiwa efondini sicela wena usize kuwe ngeli xesha siya ndizama uba ngumntu ndizama ubuyela ebuntwini but akekho umuntu owandi-understandayo yabo akekho umuntu owandamkelayo ngexesha ndizama utshintsha ebomini ndifuna uba ngumntu orayithi yabo so nale case ndizoyithathelwa andiyazi kunanamhlanje msiyami then ndacela unxiba yebo nyhani ke kwaba maphuthuphuthu ndabe nditsalwa ndaqala ubethwa apha eyadini yabe izisola kwale ibindichazile uba ndilapha ndarhuqwa ndalandelwa ngumama nale ntombazana iphethe ndandinxibe kwakusekwidrasopa ngelaa xesha then iphethe ezihlangu uhamba apha emveni kwam bayakhala umama ngapha nabe uyakhala uyaxolisa hayi ngixolele umntana abe ndirhuqwa ke ndoqabela ngaphezulu echicken farm abavela abantu awuthethelelwa xa ungumntu owawumosha uyayibo awuthethelelwa khona umuntu khona omnye ubhuti waza ephethe induku wathi sendibetha wabuza uba nimbetha nantoni utheni akwabikho zimpendulo because I think xa ndicinga noba ngabantu abathi benxilile baplana ngobulala mna or kwathi because icase bathetha into engandiyabuza nam ndenzeni yebo akho nto ivakalayo ewesi ke mntanam kulaa ndawo kubethelwa abantu echicken farm pha esikolweni kwagqi amapolisa ndaqomba hayi ke siyandiqashile noko ndingakwazi uphuncuka apho because nanga amapolisa amisa amapolisa ndabe ndicela amapolisa ndicela nindifake evenini ngathi la mapolisa asikho semsebenzini thina asizukwazi uthatha lo mfo bizana iveni yamapolisa yaqhwitsha ithene liqhwitshe amajita laye lapha athi sivunyelwe nangamapolisa masibulale le nje yebo ndacenga umama ndandikhe ndimxelele mama distouti ne qha xa sekufika abahlali ndiyacela ubofowunela noba umapolisa akwazi unceda and umama kongabantu babomvu because nangoku elandelayo nqoma Thixo if angasebenzisa ifowuni afonela amapolisa angafika ningekafi apho hayi umama ndamcela uba makahambe angabukeli le nto wahamba nale ntombazana hamba inyawo kwathiwa esidaleni kwathiwa no le ntwana masiyoyixhoma le masihambe siyoyibulala kwathathwa intambo le nto kwakukhangela intambo ndasuka kwelinye igali abanye osisi abafazi babamekhe sebenalo nosizana because kwafikwa phaya la mfana wabona ihamile utazibani bana nxa nobabiza yafihlwa ke la rayimile ithatha la sisi wayifihla kwathiwa masikhabeleni intamba bayifumana kwatsalwa ihengala rust yazibo ihengala ezi zathathwa ihengala zadityaniswa kanje ndandingayazi uba ihengala uba intambo iende zadityaniswa zayi-2 gqiba zabotshwa apha kumentanyeni kwathiwa masana indawo yokuxhonywa nantsi apha ezantsi ngesana kuyehliwa kuyiwa ehlathini ndehla phaa
intambi lapho ubambile omnye ukone bendoluke nayo kwakwabantu bayangixhoma yebo sathi xa sifika kulaa mthi naku umthi ndizawukhwela wena siya ndizawunikelwa kophezulu ndabona umthi owayelapha ecala apha kule ndawo umthi wesiphingo umthi wesiphingo uyawazi uyahlaba akekho umuntu ongandabala ngalaa mthi rasi ndabona baba wena nantu siya bandingangena kulo mthi wesiphingo ngenhloko akho umuntu nongena apha azomthatha plan ungena pha ngoku ndizawuxhonywa ne ndabambelela apha siya ndava iba isandla salomuntu seqinile nayo kule ntambo kule nto andibambe kule nto kule licingo ndanova silusi ndavela ndayidoncula kanje laa cingo ndangathi ndibheke ngapha bazobetheka apha kum ndijonge phaa kulaa mntu wesiphingo ndaya ngentloko phaa ndaya ndibaleka wena siya ndaziphosa kulaa mthi bathi njengoba ndihamba siya ndiyaziva andide ndifike emthini ndisendinqwenela ude ndive ndihlatywe andide ndifike because ndiziphosile ndiyakuwo andiyazi into eyandihambise entla kwemthi kwesiphi mhlawumbi kuxhuma kakhulu andiyazi but ndazibona sendiphethuka phakathi nendawo ndothi ngapha kwalaa mthi kanti sisiziba ngapha kwangamanzi fika nangena ngamanzi ndathi gabhu kangaka then akho bantu abazokwazi ungena apha siya because kuvale lo mthi akho umuntu uzokwazi ungena azondithatha because abazawuhlatywa bona uma nditsibe ngaphezulu kwazuliswa ngasibe ngathi semkile nto ndime kangaka ndavele ndaqupha ndawelela ngaphesheya ndabe kanti kusinda kwabo ebahlambini yebo so zizinto eziye zandifumana ngexesha iwesezinto zenzeka siya ngexesha ndifuna uba ngumuntu ndifuna ubuyela ebuntwini eyona nto ndimane ndiqhubeka ndibalisa izinto ndifuna ubonisa abafana abangene ebutsotsini ukuba impilo yabo iyophela izophelela kanjani yebo so ndizama into yoba bangabe sangena yebo noba ungabe usokola kanjani kowenu umsiyana or kwathini ayisoze sebenzisa igift onayo uyabona msiyana ndilala ndityile ngenxa yenhlungu endlule kuzo ndibhatalwa zinhlungu endlule kuzo so ungumuntu omtsha sebenzisa iskill xa uluzile esikolweni there is something ongatyangayo if ufailile esikolweni kufaile iphupha lasesikolweni akufailanga iphupha kaThixo kuwe if awukwazanga uqhubeke kungabe udoctor umfuna no ubudoctor bibo bakho kanye ngabantu bakone bekunqonela ubudoctor but kunento uThixo akubekeleyo